question for Mr. Nopadon นะฮะ What is the difference and benefit between front firing and down firing? Which one good for music and which one good for home theater? So front firing and down firing systems, I would say a down firing subwoofer is being able to deliver lower bass and more power with the same size comparing to the front firing sub. Front firing sub is a little bit more directional, and it is able to make more precise sound presentation than down firing. So again, this is always like a combination of what you're using in terms of the size of the room and your purpose. If you take a look at the REL designs, the smaller babies, the T0 and the T5X are down firing. They're down firing for a reason. They're closed cabinets and they deliver you the speed, but you want to redeem the power, the maximum power, and whatever you can do from the small cabinet, and you want it to be completely non-directional, so it's the down-firing design. Then we have the open designs. We have the open designs with the passive radiator down-firing that creates the fundamental energy, and the front-firing driver that creates all the details and the impacts and allows you to tune the system perfectly, because you can toe the subwoofer and you can make sure it's really perfectly placed. And then in the higher end range, we switched again to a closed cabinet with a front firing design, the Gibraltar and the number 25, because those are already huge boxes. You have a lot of internal volume to operate with the front firing sub and still deliver the quality. So there's no answer like down firing is better than front firing. Front firing is better than down firing. It's a combination of designs that you can use according to the purpose and to the task. So can we say it depends on the design, right? It depends on the design. If you can design the big cabinet, so front firing may be matched. Okay, so big cabinet. Closed box, definitely front firing. Medium-sized cabinets, you want a slave drive. From what we learned, you want a slave drive, a passive, you need it, and it should be obviously the passive should be down firing and the active should be front firing. And same stuff, it's in the middle size. The baby designs, smaller designs, well, you want to keep them closed boxes and then you want to make them down firing. Okay, I see. So it's not relevant between front firing for the better sound or for movie or down firing for music is not really. It's not the point. I would say probably there is a dependence. Anyway, I would say that if you have like a single firing driver, like purely musical design, that makes sense to make it front firing, easier to control the energy because you have bigger boxes. Usually have bigger boxes. Then in the smaller designs for music, you choose the down firing stuff because you don't have too much power and you want it to be delivered into the room evenly. So it's a decision based on the technology and the engineering stuff. You play with different kind of solutions just to get the best out of it. I see. Okay, I'm very clear about this. คุณปีนัทว่าไงครับ คำถามก็คือว่ายิงพื้นกับยิงหน้าเนี่ย front firing คือยิงออกหน้า down firing คือยิงลงพื้นก็เป็นส่วนใหญ่อย่างนี้เราจะเถียงกันบางทีแบบไหนดีดูหนังต้องออกหน้าออกหลังยิงพื้นยิงหน้าเถียงกันมาอย่างเงี้ยผมว่า20 ปีแล้ววันนี้เคลียร์แล้วเขาบอกว่าจริงๆถ้าเป็นยิงพื้นเนี่ยก็คือจะได้เบสที่ลงได้ลึกเหมือนกับว่าในไซส์ที่มันค่อนข้างจำกัดหน่อยวัดแต่ถ้าเป็นตัวยิงหน้าเนี่ยมันก็จะคอนโทรลในเรื่องของ direction ได้ดีกว่าครับดังนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับการออกแบบขึ้นอยู่กับการดีไซน์ด้วยครับเขายกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นตู้ที่มันมีขนาดใหญ่ครับนะครับอย่างตัว number 25เนี่ยหรือ G1 ที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ย G1 ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยมันมีไซส์ตู้ใหญ่ไซส์ที่มันเพียงพอเขาก็ใช้เป็น front firingนะครับเป็นยิงหน้านะครับก็เพื่อตรงนี้เพราะว่าปริมาตรตู้มันเพียงพอแล้วนะครับในการที่จะ generate base ต่างๆแต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นเล็ก T0 เนี่ยเป็น T0 เป็นรุ่นเล็กคือเป็นตู้ปิดด้วยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องใช้ผสมผสานกันอย่างที่ของเขาใช้ก็คือเขาจะเป็น down firing ครับเป็นหลักหรือไม่ก็จะใช้ทั้งคู่นะครับก็มีตัวธรรมดามีตัว passive ด้วยคือผมจับประเด็นได้อย่างนี้ว่าหลักๆเลยนะจากเมื่อกี้ที่ผมพยายามจับประเด็นนะเขาจะเลือกยิงหน้าหรือยิงพื้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเขาจะทำซับตัวนี้ตู้ใหญ่หรือเปล่า
ถ้าซับตัวนี้คิดว่าตู้ใหญ่เลย ก็ยิงหน้าเลยก็ทำดอกยิงหน้าเลยนะฮะถ้าตัวเนี้ยมันจะเป็นซับแบบเล็กเขาเรียกไซส์แบบ compact หน่อย compact หน่อยเขาจะทำเป็นดาวไฟลิ่งเพื่อที่จะให้เบสเนี่ยมันลึกแล้วมันก็แผ่ได้ทั่วห้องลงได้ลึกแผ่ได้ทั่วห้องภายในปริมาตรคาบิเนตไซส์ที่มันจำกัดตามที่เขาต้องการเพื่อไม่ให้ตู้มันใหญ่เกินไปเพื่อจะให้มันใช้งานได้หลากหลายอ่ะครับแต่ถ้าเป็นมิดไซส์อย่างประเภทแบบ T7X พวกนี้เขาก็จะใช้เป็นแบบผสมกันนะฮะเป็นทั้ง2อย่างยิงออกหน้าแล้วมี passive radiator ช่วยมาอีกยิงพื้นอีกทีนึงดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะเคลียร์ว่าทำไมผมก็เพิ่งจะเคลียร์นะจริงๆนะฮะก็เพิ่งจะเข้าใจว่าทำไมรุ่นนี้มันถึงมีเป็น passive ทำไมรุ่นท็อปเป็นตัวแล้วทำไมรุ่นท็อปอย่าง No 25มันยิงหน้าอย่างเดียวนะฮะไม่มีตัวพาสซีฟช่วยไม่ต้องมีพาสซีฟล่ะแต่ทำไม T series S series มีดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันจะบอกว่าจะยิงหน้าหรือจะยิงพื้นอยู่ที่ว่าจะดีไซน์ซับตัวนี้ขนาดเท่าไหร่แล้วซับตัวนี้จะใหญ่จะเล็กแบบไหนไม่ได้เกี่ยวกับว่าตัวนี้ยิงพื้นเพราะสำหรับดูหนังยิงหน้าสำหรับฟังเพลงไม่เกี่ยวเลยนะฮะตรงนี้ท่านเข้าใจตรงนี้ก่อนนะผมเชื่อว่าคำถามนี้น่าจะเป็นคำตอบที่เคลียร์ที่สุดในรอบ10 ปีแล้วแหละในเรื่องนี้นะเพราะว่าเราคุยเรื่องนี้มา10 ปีแล้วก็ไม่ได้มีใครให้คำตอบที่ชัดเจนว่าเพราะอะไรถึงจะต้องดีไซน์แบบไหนยังไงแต่วันนี้เราได้มากับผู้ที่ออกแบบทุกรูปแบบเนี่ยนะครับทั้งยิงพื้นทั้งยิงหน้าทั้งผสมผสานว่าแบบไหนเหมาะแบบไหนยังไงแล้วเขาดูที่ปริมาตรตู้ที่เขาต้องการจะออกแบบนะฮะโอ้โหผมว่าตัวนี้น่าจะฉะนั้นผมว่าตัวนี้น่าจะเคลียร์สำหรับหลายท่านด้วยนะฮะที่ถามมาก็ผมว่าหลายท่านก็มีข้อสงสัยคุณชวัฒน์ว่าอย่าง T series ทำไมมันมีทั้งยิงพื้นทั้งยิงหน้านะครับ S series แต่ถ้าไปพอกลายเป็นตัวท็อปก็เป็น front firing อย่างเดียวนะฮะKirill, are there any relevance? For example, the CU subwoofer is for music and the Bass Reflex subwoofer is for movie. It's again a tuning of the size of the cabinet and the power and the performance you want to deliver. It all really depends on this. There is no ultimate solution for this stuff. I would say, it's easier to control a good slave driver. First of all, closed cabinet gives you less power than any open box. So for a closed box, for a sealed cabinet, you need bigger internal volume, right? So you need like a bigger size to deliver the power, right? Because you need to deal with the internal pressure of the cabinet. Okay. Then in the mid-size designs, you want to have an open box, and the open box can be done in different designs. We find that it's easier to control the volume and to control the pressure and to control the speed when you're using a good slave design with a passive radiator, because a phase port is an incredibly powerful solution. You can get a lot of power using from a design with a phase port, but it's very hard to control the quality of bass and the speed of the phase port. So the phase port gives you like a lot of impact, but it's pure energy, right? And when you want more control and more precision, we stopped on using the slave drives. It makes a higher quality musical bass for us. Okay. ก็คือผมถามว่าตู้ปิดตู้เปิดเนี่ยมันตู้ปิดฟังเพลงตู้เปิดดูหนังอะไรอย่างเงี้ยตู้เปิดฟังเพลงผมเห็นก็เราก็คุยกันมาเรื่องนี้เขาบอกมันก็ไม่เกี่ยวอีกฮะนะครับมันอยู่ที่ว่าเราต้องการทำซับเนี่ยไซส์ขนาดไหนถ้าซับตัวนี้เนี่ยไซส์อาจจะไม่ใหญ่มากเนี่ยนะครับทำเป็นตู้ปิดแต่ตู้ปิดมันก็จะมีเรื่องของพลังแอมป์ที่ต้องเยอะหน่อยแล้วก็ตู้ปิดคุณอย่าลืมว่าเขาก็บอกอยู่ว่าไซส์2ตู้มันก็ต้องบ่งบอกปริมาณของเบสนะเพราะมันก็คืออยู่เกี่ยวกับเรื่องของ internal volume ข้างในนะฮะแต่มันก็จะได้ข้อดีเรื่องการคอนโทรลเสียงก็จะจริงๆทำได้ง่ายกว่านะครับแต่พอมาเป็นตู้เปิดไซส์ขนาดกลางๆขึ้นมาเนี่ยมันก็ได้เบสที่ค่อนข้างจะเยอะกว่าเยอะกว่าจะใช้แอมป์อาจจะไม่ต้องตัวใหญ่มากนะแต่มันก็อาจจะต้องแลกของมากับการจูนที่แบบเพราะมันอาจจะจูนได้ยากกว่าตู้ปิดอีกนะฮะมันก็อยู่ที่ว่าเขาจะเลือกดีไซน์แบบไหนดังนั้นเนี่ยตู้ปิดตู้เปิดไม่ได้เกี่ยวนะฮะตู้ปิดดูหนังตู้เปิดฟังเพลงตู้เปิดดูหนังตู้ปิดฟังเพลงไม่ได้เกี่ยวเลยอยู่ที่ว่าซับตัวนั้นจะถูกดีไซน์มาในไซส์ขนาดไหนไซส์ขนาดเท่าไหร่แล้วจุดประสงค์ในการดีไซน์ซับตัวนี้จะต้องการใช้กับห้องใหญ่ห้องเล็กอยู่ที่ตรงนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นคือคำถามนี้ก็ควบรวมขมวดรวมได้2อย่างเลยคุณชวัฒน์ว่าทั้งยิงพื้นยิงหน้าตู้ปิดตู้เปิดมันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของการดีไซน์อยู่ที่การดีไซน์อยู่ที่เรื่องของการออกแบบซับและความเหมาะสมและตัวตู้ที่ขนาดที่จะใช้นะครับ